Ni bula. Dua na yakavi ni siga nikua keirau via kana ika sara ga. Keirau sa mani shortcut ga yani qori i Morrison. Keirau vinakata me tavuteke, me vakalolo. Vakafalawa vinaka. Oti ga me boro vinaka na falawa, sa mani vakasamataka me sa air fry taki ga. Baleta ni dau tavuteke vaka e lima na uluna. Lako mala. Saqa. Qori sa oti tale na air fryer. 20 ga na miniti na air fryer ni ika ya. A biu sara ga yani vei na kuro. Musumusu tu yani na varasa, na tomata. Musumusu sara tu ga valalai. Oti ga biu na kaveji. Ga me rawa ni vakalolo vavinaka. Kere ga vadua, varua sa na. Cabbage. Keirau sega ni waraka na keirau ika. Au kerekere tu qori. Moli kei na rua kete ga sa tarava yani. Au biuta kina vakayakavi me da sa ia sara yani.